Shalom selamat lemai selamat malam ngagai semua anembiak Tuhan lebih agi malam tu kitai muji nama Tuhan ke peluang ti diberi Tuhan ngagai kitai endur kitai deka begempuru besampi uhh taja pen kitai ngena uhh secara online tang kitai muji nama Tuhan laban semua nya ukai nyadika penanggul kitai ngaga pengawa ti begempuru. Nyadi sebedau kitai deka berengkah enggau macha jaku Tuhan mimit aram kitai besampi di mua Tuhan dulu. Ku ngiring kitai dalam sampi. Ya Tuhan, Apai Allah Taala kami di surga, Allah Taala ti pun semua utai, nuan ti pun semua pengaya, enggau ti pun semua pengeraja. Kami muji nama nuan Tuhan ke pemanah nuan ti agi meri kami peluang malam tu Tuhan endur kami ngaga pengawa begempuru besampi Tuhan tang sebedau kami uhh besampi Tuhan dulu ku besampi nyerah aku empu di mua nuan Tuhan ti deka macha jaku nuan mimit Tuhan beri kami ati akal runding Tuhan pemereti ati ti datai ari nuan ngambika setiap leka jaku Tuhan ti ditabur lagi Tuhan jaku nya nyadika uhh peransang dalam pengidup kami lebih agi peransang lebih agi nyungkak pengarap kami ti besampi Tuhan. Terima kasih Apai Allah Taala ti madu kuasa nyerahka semua bala menyadi ti sama enggau besampi malam tu Tuhan beri taruh dalam ati kami Tuhan kami ngembuan ati ti gagit ati ti besemangat Tuhan deka begempuru besampi deka ngangauka nuan Tuhan laban semina nuan ti layak uhh nerima uhh keluhan ati kami Tuhan kelebih agi lebuh maya kami ngadap nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan kami nyerahka masa enggau jam tu di dalam nama Anak Tunggal Tuhan Yesus Kristus Tuhan Juru Selamat kami. Amen. Sekali baru kitai meri puji ke nama Tuhan laban peluang ti diberi Tuhan ngagai kitai malam tu kitai ulih begempuru besampi di rumah diri empu. Taja pen kitai uhh begempuru di rumah tang kitai ngasai iya sebaka gempuru di gereja mega tang lebih agi kitai nemu langgur enggau pengawa Tuhan tu lebih agi manah laban lebuh kitai di rumah kitai sampal enggau diri sebilik enggau anak enggau laki kitai sama-sama besampi. Nyadi malam tu kitai uhh aku mai kitai meransang kitai wak ke kitai terus ke rindu begempuru besampi laban pengawa besampi tu endang pengawa ti endang udah dikereja Tuhan Yesus empu. Nyadi uhh mayuh jaku Tuhan dalam Bup Kudus kitai ngenang pengawa Tuhan Yesus empu ti besampi. Lalu kitai nemu pengawa besampi tu ukai sebaka siti perintah tang iya endang iya patut digaga kitai laban Tuhan Yesus empu ti dulu ngayan ke teladan iya besampi ngagai kitai. Nyadi awakka kitai sama-sama rindu besampi ngadap Tuhan kitai sebaka Tuhan Yesus empu taja iya Tuhan tang iya agi ngembuan pengawa ti besampi ngadap Apai di sorga. Baka ti dipeda kitai nyadi dalam ditulis dalam Bup Kudus uhh Tuhan Yesus besampi semalam-malam. Iya besampi semalam suntuk ngadap Tuhan. Baka ti ditulis di dalam Bup Kudus kitai nya Luke enam ayat 12. Mega Tuhan Yesus besampi lebuh maya lemai hari nya. Dalam Matthew 14 ayat 23, Tuhan Yesus mega besampi maya rerak tawas sebedau sebedau hari siang. Au dalam Markus satu ayat 25. Aku arap kitai sama-sama ngerujuk ke diri au laban aku enda macha ke kitai. Nyadi mal uhh malam tu kitai kitai deka uhh besampi tang sebedau besampi aku deka macha jaku Tuhan nyadi ke dasar sampi kitai iya nya dibacha ku ari Markus 14 ayat 32 ngagai 33. Tu ko munyi iya menyadi. Ayat 32, Sida datai ba endur siti ti dikumbai Getsemani, lalu ku iya bejaku enggau sida murid iya, Duduk ditu, aku deka besampi. Ayat 33, Nya alai iya mai Peter, James enggau John lalu belabuh tusah ati sereta teguran tauka merinsa. Okay, Tuhan Yesus tetap besampi. Taja pen iya ngasai iya aaa tusah ati iya taja pen iya ngasai iya merinsa laban iya nemu aaa iya empu deka ditangkap lalu di lalu lalu ngujung ke iya deka diregang. Au tang iya tetap besampi ngagai Tuhan laban iya ngandal ke Tuhan ti nyaup iya meri kekuatan meri pengering ke iya. Au enti kitai menyadi enti kitai baka kedudukan Tuhan Yesus tu kena penguji kena kena penanggul ka aaa kena penusah ka pelaba ku mayuh kitai ngasai diri aaa mut mut au. Mayuh kitai aaa ngasai diri lalu ka ka ngeransi au laban penanggul ti diasai kitai kelalu berat. Tang malam tu ku mai kitai belajar ari Tuhan Yesus empu au iya enda mut mut iya enda ngeransi tang iya terus besampi ngagai Tuhan Apai Allah Taala iya empu ti aaa udah nganjung iya ti udah nganjung iya ngambika iya ulih aaa menyelesaikan misi iya ti nunda ke peneka Apai di surga. Nya alai iya besampi ngadap Tuhan taja pen iya ngasai pedis merinsa laban iya sebagai ati mensia iya agi ngembuan ati ti aaa irau takut au. Pedis tang sebagai mensia mega iya ngangau ke Tuhan minta saup Tuhan minta tulung Tuhan awak ke Tuhan meri pemerindang meri kekuatan ambi ke iya ulih ngereja pengawa iya. Jadi malam tu kitai menyadi taja pun kitai ngasai uhh uhh Susah awak lebuh kitai uhh betapi enggau penguji besampi utai ti besai nuntung kitai nuntung gereja tang tetap meh kitai besampi au laban jaku Tuhan laban tema kitai dibai ku malam tu tetap meh kitai besampi baka Tuhan Yesus tetap iya besampi taja pen iya uhh Ngasai ke pedis au pedis uhh tusah ati tang iya tetap besampi ngagai apai iya di surga. Nya alai menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus sekali baru awak ke kitai enda mudah mut au awak ke kitai enda mudah uhh ngeransi lebuh maya kitai diuji. Di di diuji tang awak kitai terus besampi au awak kitai terus uhh manggai ka pemerat ati kitai ngagai Tuhan. Tetap meh kitai besampi ngiga peneka Tuhan dalam gereja kitai dalam ruang bilik kitai dalam keluarga dalam kaban belayan kitai mega au. Jadi aram meh kitai sama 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 belajar ari pengidup Tuhan Yesus empu au laban Kitai tu anak Tuhan, kitai dipenggi Tuhan. Nyadi pengidup kitai tu ukai enggi kitai agi, tang pengidup kitai tu enggi Tuhan. Lalu enti kitai pengidup kitai tu enggi Tuhan, reti nya kitai nadai besekat agi enggau Tuhan au. Kitai ulih aaa behubung terus ngena chara ti besampi ngagai Tuhan. Nya keistimewaan kitai lebuh kitai udah diambu Tuhan nyadi enggi Iya. Nyadi ku last iya ku ka macha jaku Tuhan iya nya dalam Mazmur 145 ayat 18 tu ku munyi iya menyadi au. Iya diau semak sida ti ngangauka Iya ke ngangauka Iya enggau ati ti bendar. Au Tuhan kitai Diau semak enggau kitai ti rindu ngangau ke Iya, kitai ti rindu besampi ngagai Iya. Tuhan rindu ke kitai ti ngangau ke Iya. Lalu Tuhan mega uhh ninga sampi kitai ti ngangau ke Iya enggau ati ti bebendar minta saup, minta tulung Tuhan dalam dalam pejalai pengarap kitai laban nya pemansang pengarap kitai enti kitai nadai nadai ngasai ke diri uhh tusah pedis diuji bekeni pengarap kitai ka mansang tau nya alai awak kitai tetap besampi tetap ngiga Tuhan dalam apa pun keadaan tau nya alai aram kitai besampi sebedau aku deka macha mimit pekara sampi kitai ngambi ke dibai kitai malam tu besampi dalam keluarga enggau ruang bilik kitai ya ku ka ngulu kitai dalam sampi. Tuhan Apai Allah Taala kami di surga kami meri terima kasih Tuhan. Laban pemanah Nuan Tuhan nadai batas ya Tuhan. Nuan enggi kami, Nuan milih kami, Nuan ngangau kami ngambi kami nyadi anak Nuan. Nya alai Tuhan kami meri terima kasih Tuhan laban kami nadai bisi sekat Tuhan ngangau ke Nuan Tuhan. Dalam pemedis kami Tuhan, dalam penyuntuk, dalam penguji ke diasai kami Tuhan. Kami nadai bisi sekat Tuhan. Nuan sentiasa deka ninga ke sebana kami Tuhan. Nuan sentiasa sentiasa deka ninga ke sera tauka isi ati kami ti madah ngagai Nuan Tuhan. Nya alai Tuhan terima kasih malam tu Tuhan kami udah belajar ari uh, Nuan Tuhan Yesus ngenang pengerindu Nuan ti besampi. Nya mih utai ke patut dititih kami wak kami nyadi orang ti rindu besampi betunga mua ngadap Nuan selalu besemak enggau Nuan Tuhan dalam apa pun keadaan ti diasaika kami Tuhan. Nyadi Tuhan terima kasih ke malam tu terima kasih kami sempat belajar mimit ari Nuan Tuhan ari jaku Nuan Tuhan lalu nangkan ketu lagi kami deka besampi uhh mai pekara sampi kami di mua Nuan begulai ngurung bilik keluarga kami empu Tuhan awakka kami terus diberi Nuan uhh pengerindu uhh pengagit ati Tuhan deka ngangauka nuan Tuhan. Nya alai terima kasih Tuhan tu meh sampi kami malam tu. Semina dipinta kami di dalam nama Anak Tunggal Tuhan Yesus Kristus, Tuhan enggau Juru Selamat kami. Amen. Sebedau nya, sebedau kitai deka uh, sebedau aku deka mupuk kediri, uh, aku deka mai macha beberapa perkara sampi Ngambika tau di ke dibai kitai besampi kediri lagi au begulai ngeru bilik empu. Nyadi ke nombor satu kitai terus besampi ke menua kitai au uhh awak ke Tuhan terus mungkus kitai magar kitai ngena ngena kuasa iya ari penyakit ti dikenakut kitai diatu. Taja pun kitai uhh takut tang anang kitai teguran au tang kitai terus Besampi ngagai Tuhan laban Tuhan ngelindung nyaga kitai. Kitai terus besampi ke pengelikun menua, keadaan menua kitai diatu uhh politik uhh ekonomi kitai diserah ngagai jari Tuhan ekonomi menua enggau besampi mega ke awak kitai terus liat ati au ni uhh lebuh kitai ninga. Lebuh kitai ninga cherita ti sebelah kiba kanan kitai au, aram kitai terus mai iya dalam sampi awakka Tuhan ti bekuasa nya nyaup kitai mandi au. Jadi ti kedua uhh besampi ke gereja uhh Tuhan iya nya gereja kitai Iban Boulevard kitai besampi ke pastor ti Ngintu kitai, kitai besampi ka bala kunsil, bala deacon gerija awakka Tuhan meri sida iya penemu uhh penyaup ngereja pengawa. Lalu kitai mega terus besampi ka ketuai ketuai pelayanan di dalam gereja enggau semua uhh raban gereja mega kitai terus besampi ke sida semua raban gereja kitai awakka terus kuat terus tegap dia pa kitai ngasai lama nadai datai ngagai gereja tegal uhh covid tu tang awakka kitai awakka raban terus ngiga Tuhan taja pen dalam masa ti kediri di rumah au. Nya kedua lalu ketiga kitai terus besampi ka projek rumah gereja terus besampi ka komiti komiti rumah gereja Tuhan terus meri sida iya penemu lalu Tuhan deka muka jalai baka ni kitai ulih ngadu ka rumah sembiang kitai nya semua kitai panggil ngagai Tuhan magang. Au nya nya pekara sampi ti sekeda iya tang selebih iya kitai uhh terus besampi kediri di rumah ti kitai bisi keperluan ti kediri kitai mai iya patut mai iya ngagai uhh besampi malam tu. Terima kasih Tuhan memberkati.